ætlum að taka smá þessu hérna kósir vínanda hérna bara smá og setja unikum vonian bara ég tappa á því vegna þess að það svolítið bara sterk bara svona svipa eins og sambland af hvað að segja gammeldansk og jægumæstir skulum smakka hér litinn Þetta bræðast eins og ykkur barhendur á spýri við erum að hýta upp ykkur staðar lengst út í djöflunum þetta brennir allalega niður þetta ekki bræð vont beint þetta bara reikala landalegt eitthvað rosalega mikið sovjet rússlandi í þessu við erum okkur að gýðingum að kenna hérna þetta skrifar að prófa absint maður seti ekki ómikið því sem var fremd ekki sjálf múrðan fyrir slisni og hún er komið hún í það þetta bara smá ég veit ekki hvort þessu kemur með ég veit ekki að bregða hinnu þetta var þetta verður skröðlegt þetta auðvitað mest ok þetta ykkur í heimið því að þetta hérna annað þessur 70% og er þekkt fyrir að valda ofskyninum Þetta Hvað ég segi, þetta eins og eitthvað tekið Sóttir svona spritt Blandað með munnskóli Og sett sveitt lakrís út í Bara alltaf brampa þetta Það bræði þessu Sét, þetta fóðnar alls Nei, hvað það, það víst hefði hjá mér að blanda þessu drastli öllu saman Þetta fara hóflega út í þetta Eins og ég ætla að segja, sko Ég hef ekki áhuga að þetta er dauður hótelinu út af svona banitruðum ungverskum býrum en samt Sjá Þetta bara svona fingur björg ekki mikið Æja Ná skulum við sjá hvort að þetta allt saman samblandað batnar eitthvað maður veit aldrei, kannski gerir kósir pælingan gegumenninu Já, þú sé gósir pælingan gerir það Það svona eins og að bæta vatn í drasli sem var útskýr á þann Það samt alveg skelfilegt við geta yngar við mælpist árið Þetta eins og eitthvað bölvað eitur maður Dræ eitt og sér Það þetta alltaf lægi sko Absintið, bræðast þessu munnskól eitt og sér, það fínt Pælingan bræðast þessu eitthvað heimabrug eitt og sér með ávöxtabræði Það alltaf lægi Unikum er bræðast þér svo það bræðast Já En nú smá svona bónus feature í þessu Þetta cherry coke, það bræðast eins og Dr. Pepper og venjulegt coke samblandað Fara svo þessu erinu Ég skulum setja smá absint honum í það með sem við veist það skemmtilegt og smakka afmokkin sniða út Já Líktar svona Nammilega Já, þetta alltaf lega, það svona má keimur og kóngabrjósið í þessum verkefnum okkur Svona eins og það hafi verið hérna Þetta svona alveg eins og ég hafi sett sambúk á hann í þetta Já, ég held að þessi blanda sé algjörð success Þetta gott Ef þú fílar anís þar að segja Já, skál Þetta tvennt saman muni hvernig blár ópal var í gamla daga Blandið þessum tveimur saman Það alveg eins og blár ópal